ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къиношах юха а ваьлла, тоба динарг, боху Делан Элчано, дохко а ваьлла, и къинош хьада а дитина, тоба дина АллахӀана тӀевирзинарг, «كمن لا ذنب له», цхьа а къа доцуш волу стагах тера ву-кх боху. ЦӀена ву-кх иза, хьан цӀанвелла-кх боху Делан Элчано оцу къиношах, цо тоба а дина, даггара дохко а ваьлла, кхин юха верзар вац аьлла, кхин дийр дац аьлла, тоба динехь, алхьамдулиллахӀ, и доцуш санна, и къинош дӀадаьхна-кх цунна АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Хьадисехь Делан Элчано хӀун аьлла: «كل بني آدم خطاؤون». ХӀора адам галдолуш ду иза, къа латош ду иза, делахь гӀолехь верг мила ву аьлла, «وخير الخطائين التوابون». Уггар гӀолехь верг мила ву? Ша галваьлча, ша къа латийча, тоба а дина, АллахӀана тӀевоьрзуш верг, и ву аьлла гӀолехь верг. Галвалар адамера хир долуш ду, иза шеко яц. Делахь гӀолехь верг мила ву? Тоба а дина, АллахӀана тӀевоьрзуш верг. Иштта, хӀокху цо тоба а дина, оцу къиношах и дохко ваьлча, и къа, цо латийна хила долуш долу къа доцуш санна, дӀадоккхуш ду-кх иза АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Ибн Къаййимас боху, АллахӀа, «إذا محي أثر الذنب», оцун асар, оцу къиношан асар дӀаяьккхичул тӀаьхьа, тоба а дина лайс, тоба динчул тӀаьхьа АллахӀа и асар дӀайоккхуш ю. И цо къа латийна къа доцуш санна дӀадолу-кх боху. Цо дан а ца динчу санна дӀадолуш ду-кх боху. Цо даггара дохко ваьлла тоба дахь, и дан а ца динчу санна дӀадоккхуш ду-кх боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Делахь цул совнаха хӀун хуьлуш ду: «بل يبدل السيئات حسنات». АллахӀа аятехь билгалдина-кх ша, церан вон белхаш, церан къинош хуьйцур ма ду. Диканашка дохкур ма ду ша, диканаш дийр ма ду ша, боху цу къиношах. АллахӀу акбар. Ахь даггара и тоба а дина, АллахӀана тӀеверзахь, АллахӀа хуьйцур ду-кх вай и къинош, диканаша гойтур ду-кх вайна оцу къиношах, субхьаналлахӀ. Оццул къинхетаме ву АллахӀ. ХӀокху хьадисехь кхин хӀун пайда бу вайна болуш, АллахӀан къинхетам шен лайшца цхьаьна хир болуш болу, хьан гучуболу вайна. ХӀунда аьлча АллахӀа вайна и тоба дан неӀ хьайиллина ю-кх вайна. Тоба дойтуш верг АллахӀ ву, и тоба неӀ АллахӀа хьайоьллуш ю вайна, субхьаналлахӀ. Иштта вай шена юха тӀедохкуьйту-кх АллахӀа, и къинош вай лета доллушехь, и некъ хьа а боьлли вайна, тавфикъ а лой, шена герга вуьйту-кх АллахӀа, валли хьалха хьо оцу къинош тӀехь дӀа ца оьцу-кх АллахӀана, къинхетам хьуна бан лиъча, цо хьуна хьо дика хӀуманна тӀехь лела а вой, и дика хӀума дойтий дӀаоьцу-кх хьо. Иштта кху хьадисо вайна пайда ло хьуна, дог дилла мегаш ца хилара, кхера везаш хилара, бусалба стага шен мел дукха къинош шен далахь, дог дилла ца деза цо АллахӀан къинхетамах. ХӀунда аьлча АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ша массо а къиношна гечдеш ву аьлла-кх, ширк доцуш долу къа, ша долу къа АллахӀа гечдеш ду. Ширка ахь тоба дахь, хьо дуьнен чохь волуш дийна а волуш, ахь тоба дахь, иза АллахӀа гечдеш ду вайна ма-хаъара. Цундела дог дилла мегар дац АллахӀан къинхетамах. Иштта вайна пайда болу хьуна, أن التوبة النصوح, цӀена долуш долу, даггара долуш долу, ахь дина долу тоба, цо хьан къинош дӀадохуш ду хьуна, цул совнаха и къинош хуьйцуш а ма ду хьан диканашка. والله أعلم.